Hercules! Ti napalabas, nagturong da Hercules ken Nympha, iti pagaryan ni Reyna Nisib, tapno agpatulong nuan niya tirumbang nga aramiden da, iti kanito arumaot da Reyna Tingap, iti Encantasia. Nasdao nga rod ni Hercules, iti imbaga ni Reyna Nisib, at ilaang dara ti may saan Nympha ti makasulbar, iti amin, tapno may pupuken ang mamimpinsan, ti biyag dagiti agkabsat a Reyna ti kinadakas. Kabayatan na, agsarsarita da Nympha ken Hercules. Itagagayem, denggan yu tituloy ti makalawas a serye tayo anapauluan. Ti Panagibales. Dito'y drama tayo, Hercules! Ay, Hercules! Di nakarakupan. Anya ka din ti mapaspasamak ka. Nympha, Di mo kunan nga gayat kamutan kanyak. Saan mabalinday ta? anya? Kayim lang ti pangibilbilangakan ka, Hercules. Saan mabalin nga ayatan ka? Nympha, saan aday tati kayat ko asawan? Anya nga rod. Ibaga mon ti kayat mo nga ibaga kanyak. Barang makatulungan. Nympha, apay akas to'y tigasat ko. Ha? Apay ka di? Nympha, adun tinakaipasungal ngalak arangat. Ngamday to'y laang tinakariknaak iti panagbutang. Kan panagkadkad. Manipod dimtang ka iti biyag mikin ni Apong Herman. Napatagkamatan kada kami. Apa itinong panak, Nympha? Di kan agarapaap nga ayatan ka, Hercules. Sana mabalinday ta. May saak a Nympha. Daytang rod kat. Kapatgan ka, Nympha. Talaga mo't anapatagak. Nympha. Agpada talagayam iti sasaadan iti biyaga. Anya? Kasano ko mga agpada ta iti sasaadan iti biyag? Talaga gayam an naimaldit iti padto. Ti masakbayan ta adwa. Agdat-daton ka kadi kanyak, Hercules. Saan, Nympha? Gumuna akon kan ka. Apay ko maaguraan na ka. Mananggundaway kagayam. Anya mananggundaway asasawam, Nympha. Gapot agayam tan. Arman na kun. Anya? Saan na kaya't asawa na napasigakan ka? Kat arman na kun, Hercules. Nympha. Ibawing mo langan iti sa bali a babae iti mariknik nam nga ayat. Nilangan Reyna Nisib termom. Anya? Saan tangagbagay, Hercules? Dayta ti tandaanam. Iso adi mo nitulot ti panggap mo ngagdaton kanyak. Gaputa paayon kamatlaong. Nympha? Wala kang puwang sa aking puso, Hercules! Anya tinapasamak, Reyna Nisib. Apay nga agayat mo't kanyak ni Hercules. Anya, Inarakop nak itay. Kan imbalikas na, anapatagak kan kuana. Di na kanu kayat ama po kawak iti imatang na. Nympha. Agsangsangit kit din ni Hercules. Jakmat mabalin nga ayatan gaputa may saak a Nympha. Ha? Apa
asan na ay ka, Reyna Nisib? Adda ko madamagakan ka, Nympha. Anya dayta, Reyna Nisib? Anya ti makagapo. Nga apay nga imbaon na ka ni Encantada Diwan, iti lobong dagiti tattao. Tapno agbalinak ag guardian nympha ni Hercules. Dayta kadilaang ti ammom, no apay nga imbaon na ka ni Encantada Diwan. Wan, Reyna Nisib. Bantayak ni Hercules. Kan, tapno may surok kan kwa na dagiti bilin kanyak ni Encantada Diwan. Awan ka diti sa bali ang nadakdakamat kan ka ni Encantada Diwan. Awan mat, Reyna Nisib. Apay ka di. Masiri ba talaga ni Encantada Diwan? Inlamang nati kapatgan agamang dito'y lubong ti Encantasia. Ha? Ngam, adda katukad na apan nagsakripisyo. Tapno maragpat tayo ti balege, nga itdan dagiti managdakdakas. Ay, di ka maawatan, Reyna Nisib. Tulbak ti masapol, tapno agsardangan ti riribok. Ti serbiday ta atulbak, kat iso ti manglukat iti ridaw ti namnama, kan mangirikap iti ridaw ti kinaddakas. Reyna Nisib. Tapno na baligi day ta atulbak. May sa tao ti mangikam, tapno agibosan ti kinadangkas, ang mapasamak iti masakbayan. Talaga ka di nakmatulungan iti panggap ko. Kabsat ko aray na mangmangki. Saan? Kabsat ko aray na tisip nga. Managim bubukod ka, ray na mangmangki. Di kang katawa, amok ti planom nga ramidon. Anya? Iti ka nito asa anak nga agbaligi. Si Kanton ti agturay iti sangalupungan. Talaga akas tati planok. Anya? Daytoy ti tandaanam. Nakalaban ko amin dagiti man nakigubat iti Encantasia. Ado ti masirip kadakwada. Ha? Panuno ti aramatan da. Tapno maprotektaran da ti lubong da. Anya? Di mo amo dayta. Gaputa siyak matlaang ti karangrangat dagiti Encantada kan Encantado. Reyna Nisib, awan ka din ti sabali a pamuspusan. Tapno saan ang maisakripisyo ti gayam ko animpa. Adapay, Hercules. Anya dayta? Agsubli ka iti ayan ti sabong ni Pataya. Duwala ang ti pagpilyam, Hercules. Ti may sakripisyo ti may sa animfa. Wano ti sabong ni Pataya. Jakmat kayat nga da may sakripisyo. Alangugan ti trompeta. Nagtaudan ti unit ti trompeta. Reyna Nisib. Manipod iti langalang. Dakes ti pasimudaag ti alangugan ti trompeta. Anya? Kaya't asawan dayta. Dumtangan ti peligro. Asino tinangpuyot iti trompeta? Dagiti Encantada nga agnanaed iti langalang. Mensahero! Apay ka di, Reyna Nisib. Agdalyasat ka. Kat pakaamuam dagiti agindag diti pagarian nga adadumtang a peligro. Matungpal, napatag Reyna Nisib. Kartingam ti agdalyasat. Sakbay ti eklipsyo. Tapno awan ti madangran kadagiti agindag diti pagariak. Agtignaya kon, napatag Reyna Nisib. Reyna Nisib, anya ti kayat asawan ti eklipsyo? Ti panagsabat ti init kan bulan, Hercules. Gundawayan day dagiti kabusor tapno rumaot. Anya?
Nasken ang mapakdaaran ti amin a pagarian diti lubong ti Encantasia. Saan ang mabilang ti kinaado dagiti kabusor? Apoli! Nangagyo ka diti alangugan ti trompeta. Soldados ti pagarian. Napadangari! Dakas ti pasimudaag ti trompeta. Anagapo ka dagiti Encantada ti langalang. Saan pa'y adimteng da Hercules kan Nympha dito'y pagariak. Nalabit nga dadapay lang iti pagarian ni Reyna Nisib. Ano ti aramidon mi ito? Napadangari! Uy, agpeso, napasagari. Agpaliw kayo itaglawlaw ti pagarian. Nalabit nga umararubayanan dagiti kabusor. Wow! Napadangari sa ririt! Pare! Tisingan! Agparang ka! Tisingan! Amangan no nagsublin ni tisingan iti pagarian ni Ari Saririt. Adday tanti kabaliwan nagtagipayak, Nympha. Ay, umayan nga paiso. Ala, Nympha. Kartengam ti agsakay. Wan, Hercules! Wanawanan tate aglawlaw. Kinahan nyo dagiti Encantada, nagkapoy ti langalang. Nagparangda, kat agturong da iti lugar, ang nakakitaan da kadagiti kabusor. Napasaw! Dagiti Encantada at umatayab. Imet da dagiti armas da. Kat sigurado nga agturong da iti dalan nga ayan dagiti kabusor. Napatagngari! Sana basta agparang dagiti Encantada iti langalang. No awan ti mapasamak adakkel agubat. Soldados. Man nakabalin kan man nakigubat dagita nga Encantada. Pasurot ida ni Encantada diwan. Napatagngari! Dagitamet lang nga Encantada ti kakadwa idi ni Encantada diwan. Alimaban kadagiti buyot ni Reyna Mangmangkig. Napatagngari! Aggilgilap dagiti murdong dito re. Anya ti kayat asawan nga ita. Agtignay kayon, soldados. Ipasimudag dayta, agubat ti mapasama. Aganad tayo amin, kakadwak dito'y pagariak. Saan lang adito'y ti papanandag iti adipan ti dakas? No di kat iti entero a pagarian ti Encantasia. Napatagngari na. Nakasagana matan dagiti man nakigubata soldado. Bambantayan dati ruangan nga agturong dito'y pagarian. Ha? Uni dagiti dadakkel a bilit. Kartingan nyo daglamang. Amangan no simpayutan na kayo dagiti dadakkel a bilit. Agpakita yun! 5 adadakkel a bilit agam ampayag iti tangatang. Ha? Saan lang a bilit aday iti tangatang? No di kat adda pa'y dragon. Saan ang mabalinda ito'y? Gwardya, bantayan nyo ang naimbag tirwangan. Amang ano makastrag dagiti kapusor. Matungpal! Napatag-aray na! Agsaga na kayo amin. Gapo ta umasidigdan diti pagariak. Ha? Apay ka di! Napatag-aray na! Makita kun ti posible ang mapasamak. Ha? Delikado ti pagarian daari saririt. Anya? Naska na makasaritak ni Hercules. Sa dinungatan ti ayanda ita. Nympha, manipod dito'y ayanta. Makitak tinagado a kabusor. Wan nga rod, Hercules! Nakaduda! Italaang ang makakita ak iti pangan-pangan a kabusor. Saan da ang mabilang? Kumita ka iti daya apasat! Ha? Asino dagiti nagbalangan iti dalan? Nga agturong iti sabali pa'y apagaryan. No saan ang nagbindot? Dagiti Encantada ang nagkapo iti langalang dagita. Anya? Dagiti
Agsublita iti pagarian ni Reyna Nisib. Saan arumbang ang makagtang dagiti kabusor ijay. Tisingan, kartangam ti tumayab. Agsubli tayo iti pagarian ni Reyna Nisib. Nagtignayon dagiti pangan abuyot ko. Reyna Mangmangki. Wan, amok dayta. Napaya kaslawan ti dadanagam iti mapasamak arangat. Apay kumangagdanagak. Maragsakan akit di Anya, Kayat ko abuyaan ti iraraot dagiti pangan abuyot mo. Kadagiti na duma-duma apagaryan iti engkantasya. Agbuya ka na imbang. Reyna Mangmangki. Talaga ka di, nga urayam pa'y nga agsip ngat. Sakbay asumurot ka kadagiti adipan mo. Napigpig sa tipan nakabalin ko. No nasip ngat. Anya? Dandanin ti panagsabat ti bulan ken init. Masaraan ti lawag ti init. Babaan iti bulan. Para makita, Reyna ti sipngat. Nagtignayak tumutan. Numarugyan ti. Apay, anya ti nakitam? Ti bula kristal. Iti saan unay nga dayo. Apay, Reyna tingap. Iparangarang ti bula kristal. Dagiti engkantada aman nakigubat. Masirib dagita nga engkantada, Reyna tingap. Anya, sa dino tinagapuan dagita nga engkantada. Iti langalang, Reyna tingap. Anya, jaknam naman nga dadagita nga engkantada. Imbaga akon kan ka. Masirib dagiti engkantada. Pasurot amin dagita ni engkantada diwan. Anya, Rumwarla ang dagita no addada kasama pasamak iti lubong da. anya, Basit da nga amang ngam kabaalan dagita ti pumatay iti adu nga adipan mo. Ibilang mo ditan ni Hercules. para makita. Kapsat ko Reyna Mangmangki. Ado dagiti adipon ko. Imposible malapdan dagita nga engkantada. Dagiti pangan abuyot ko. Agpagad ti pagarian ni Ari Saririt. Isu ti papanandag iti daddo mapay nga adipan ti kinadakas. Nukas tangarod. Saan kami nga agsayang pa iti oras? Napatag-aray na. Wan Hercules. Awan ti rumbang apagdanagam kada kami. Kabaulanan dagiti soldadok dagiti paumay a kabusor. Agan-anad kayo. Napatag-aray na. Oray da kayo mat kaninimfa. Agan-anad kayo, Hercules. Agsubli ak tumot laang ditoy. Reyna Nisib. Mapan kamin, kaninimpa. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwan na denggen tituloy ti makalawas sa serye tayo anapauluan. Ti panagibales. Dito'y drama tayo. Hercules. Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyiser. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon Hercules. Agyaman kami itingkay panagdengeg.